daamid ja härrad, poistrukud, teekordesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Ragnar. Tšau. Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 364. Kohe siia algusesse, kas Will Smith andis päriselt Chris Rockile luksi või mitte. Nüüd sellel on ainult üks õige vastus. Nüüd öösel tundus, et ei. Nüüd tundub, et jah. Mm-hmm. Et kui ma seda laivis vaatasin 94. Oskarite siis jagamist, tundus, et see oli väga fake. Mm-hmm. Sest mõlemad mehed naersid. Lööki ei olnud justkui nagu päris, sest Chris Rock isegi ei taarunud korralikult. Aga siis pärast pool hakkas tulema see lisa info, kuidas, ma ei tea, Tyler Perry ja Denzel Washington teda rahustasid seal. Ja kuidas Will Smith. Rock, täpselt Will Smith, mm-hmm. Ja kuidas Chris Rock siis keeldus seda avaldust tegema politseisse, kuidas siis Oscar tantsid teada, akadeemendis teada, et nad teevad ametliku review asjasse, mis ilmselt oli viskas tulla see, et lihtsalt samal õhtul Will Smith sai ju parima meespäeva osa Oscari ja ta ei vabandanud Chris Rocki eest. Ta ütles, et ma üritan olla mingi headuse vessel ja vabada kõiki teie eest. See on see, et oota, sa just tantsid tüübile miljonit inimeste, okei, see on Oscar, 200 000 inimese silme all molli. Ja sa ütled, et sa tahad olla headus esindaja. Nagu check yourself, veits. Aga jah, tundub, et see oli mingisugune, kuidas nüüd öelda, keemispunkt, mida ta saavutas pärast seda, kui lihtsalt Jada Pinkett Smith olevad hästi palju internetis rünnatud pärast seda, kui Will Smith ja Jada siis, kes on siis tema naine, kes ei tea, avaldasid siis mingisuguse mitmetunnise video. Oh, ja see, kus ta see pisar silmil seal kuules ja noogutas, kuidas, kuidas naine rääkis, kuidas ta teda pettis. No mõlemad olevad tegelikult. Ja nüüd, no jah. Räägitakse, oli... et Will Smith olevad Margot Robbiega tegelikult midagi teinud selle ühe filmi võtetel umbes niimoodi. Aga see, siis... see filmis võitsa Oscari. Ja mis iganes see nimi oli? See oli mingi playerites põhimõtteliselt, igatahes. Aga... Ah, see film. Ja ma ei mäleta, mis see nimi on. Mm, et see üht teist filmi. mis võitis ka Oscari. Ja. Aga ma arvan, et see ongi see punkt, et kuna Will Smith kuulas ja nüttis seal, ma ei tea, miks sa oled maailma kuulus näitleja ja miks sa pead oma perekonna mingisugust musta pesu nimelt vedema. Veidra, see oli nii veidra. Ja siis Jada Pinkett rääkis, kuidas tema pettund ja mis iganes ja siis hakkati internetis muidugi Jadat ründama. Ja võibolla see ongi see keemispunkt, et siis Will Smith nägi, mis on juhtunud, kuna nemad elavad ju internetis, see tüüp elab ju YouTube'is, et mis olukor tekkis tema naise ümber. Ja nüüd, kui tuleb Chris Rock ka, kes on tegelikult tema sõber ja miljonit inimest ees ütleb, lihtsalt tegelikult halva nalja. Mm-hmm. Okei, see oli tegelikult hea nalja, mulle meidus. mulle see oli see, ühesõnaga, et Jadal on see haigus. Mille tõttu alopeksi või midagi mille tõttu on juuksed nagu välja langenud on kiilake siis Chris Rock ütles, et jõua ära oodata, millal siin näeb G.I. Joe 2 või mis oli? G.I. Jane, vabandust, ja G.I. Jane 2 ja siis kokku sattuvalt mingi kanal oli lastud esimest osa samal ajal kui Oscarid olid no võibolla sealt Chris Rock selle idee selle nalja suhtes nagu saigi, sest akadeemia väitis, et senaariumis seda lauset ei olnud. Ja kes ei tea, see siia on G.I. Jane, enamus ei tea, enamus ei mäleta, et see on Ridley Scotti lavastatud film, kus siis Demi Moore ajas ennast kiireks, ajas muskliks ja mängis mingisuguses Demi. Oli mingi sõjaväe üksluse igatahes. Solaris reis, call over again. Solaris. Pidi ennast siis meeste keskel nagu tõestama. Ja see on siis see nali, mis triggerdas Will Smith ja niimoodi, et ta läks ründas seda. Mm-hmm. No see nali tegelikult on minu silmis on hea, sest ta nägi olukorda, tegi hinnangu, ja oskas nalja teha. Mm-hmm. Aga nüüd on küsimus, kui Chris Rock ei teadnud, et Jada Pinkett Smithil on see haigus, noh, ma ei tea siia mõni, kas sa teadus või mitte, siis see enda otsalt ju tema süü. Kuigi see on jah umbes see debatt, et kas üldse tasub inimestele nalja teha, aga come on, sa oled koomik ja sa teed nalja. Mm-hmm. Et kui me oleme jõudnud momenti, et sa ei tohe enam nalja teha, sest kardad, et keegi lööb siin, siis ma ei taha selles maailmas nagu elada väga. Aga jah, nüüd tundub, et see ikkagi oli päris. Will Smith avaldas siis mingi mustal taustal valge fondiga siis oma Instagramis, kus iganes sotsiaalmeedia kanalites pika vabanduse ka, kus ta konkreetselt tee välja Chris Rocki ja tundub, et akadeemia ei võta tema Oscarit ära. No, see oleks väitsa lall ikka. No jah, siin paljud ütlesid ka, et miks nad ütlesid olla Oscari siis hantsid. Ma ei tea, Oscarit jagamine käi niimoodi esiteks. sa ei saa ära võtta ja teisele anda. See ei ole kõreti WWE mingi pay-per-view, kus show käigus alles kõrdi mõeldakse välja, et tira, kes võidab täna. No, täpselt, et see on ammu selgeks tehtud, et see ei ole päris niimoodi, et kuule, me ei anna talle, anname lihtsalt
teisele. Ja, ja. Loeme uuesti hääletused üle. Toomale uus ümbrik. Teen kiirelt, lihtsalt joonistan ise siia peale. Et see ei ole jah nii tehtud, et aga võibolla nüüd peaks. Aga see oli huvitav. See oli ikka huvitav element või siis üldse selle Oscarit jagamise jooksul. Kõik muu oli seal väga igav, traditsiooniline, tavaline. Lihtsalt need kolm koomikud, kes seal oma arust saadet juhtisid, võibolla hoidid seda asju koos, aga nad ei olnud head. Võitjad olid kõik väga etteaimatavad. Ainuke üllatus oli minu jaoks see, et Kristen Stewart ei saanud Spenceri eest, vaid hoopis sai see ära mugitud Jessica Chastain, kes on väga hea näitleja. Ja ma olen tegelikult selle filmi näinud ka, nii et noh, jah. Põrgur näemegi, millest sa räägid. The Eyes of Tammy Faye, see sai siis parima meigi ja parima naispeas. Fuck it. Andrew Garfieldiga. The best timeline. Aga jah, ütles Oscarid olid põnevad. Miks arvatakse, et see kõik oli lavastatud, on sellepärast, et eelmisel aastal siis oli... me elame kuskil vandenõuteooriate maailmas. Seda ka. Plus eelmisel aastal oli historic low reitingute suhtes Oscarite ülekanne. Yeah. Ja nüüd, kus see slap oli, mingi üle 600 000 inimese otsutas puldil minna ABC peale vaadata. Ja Chris Rocki siis tuur, komedituur, mis iganes tal on praegu, sinna hakkati rekordiselt ostma piletid ette. Eks siis, Will Smith on veel kuulsam kui enne. Eks siis tegelikult, kui keegi küsis, kes sellest võitis, siis tundub, et päris paljud. Ja kui ikkagi nagu lõppkokkuvõttes on siiski negatiivne varjund küljes. Ei, muidugi negatiivne varjund küljes, aga... See on nagu veits nagu loll, et kui sa teed mingi publicity stunt, siis tee midagi, ma ei tea. Jah, anna mingi peol, lihtsalt järel peol peaks umbes, et see on nagu teine asi. Aga lihtsalt, et sa teed naise üle miljon... Okei, miks ma ei miljonid ütlen? Oskarid ei vaata enne miljonid. Igatahes vaatas küll mingi miljonid. Kümned ja kümned inimesed, kes seda showd vaatasid. Sa teed miljonid inimeste eest tema naise üle nalja ja sa otsutad, et kõige parem asi on see, et ma lähen löönd, et ta miljonid inimeste ees. Et kelle aud sa siis kaitsisid nüüd? Et su naine mõtleb, et uhke mees. Kõik hakkavad kirjutama sinu mehest mingisugused pikki arutelusid, mingi diskursus on sellest sündinud, korraks unustati ära, et Ukrainas on sõda. Siis mingid inimesed hakkavad koputama nagu inimeste mõistusele, et millest me räägime. Räägime nagu keskendume päris asjadele, mitte see, et üks rikas oli teist. Anyway, jätke enda kommentaar Oscarite kohta siia saate alla. podcast@level1.ee, Facebook, Discord, YouTube. Õhtule kommentaarium on veel avatud ja eelmine kord näiteks kirjutati Discordi väike parandus. Podcharted kirjutas, tegu pole siiski Avalanche Studiosega, sulgudes Mad Max Just Cause, kes arendab uut Harry Potteri mängu. Seda arendab hoopis Avalanche Software. See on väga hea täpsustus. Ma olin eelmisel korral, rääksime sellest Harry Potteri mängust, Sass ütles, et Avalanche Studios, mitte Avalanche Software. Ja siis täpselt siis, kui ta rääkis seda, et Mad Maxi tegi, et siis mõtlesin, et ma olen nagu kuskil rääkinud kellegagi varem, et seda teeb studio, kes on varem teinud need kuriti Disney Infinityd ja mingit muud sellest license bullshiti. Aga siis tähelepanu läks juba mujale ja siis ma ei jõudnud ise teda parandada. Lihtsalt on sarnased nimed. Aga need on sarnased nimed ja pole nagu imestada, et need lähevad sassi. Aga aitäh Pocharted, see on väga hea täpsustus. Kõige oleks päris hea, kui me läksime maailmas, kus Mad Maxi tegijad teevad Harry Potteri mängu. Mõtlesin, et oleks päris hea, kui me läksime maailmas, kus me ei tee vigu. Nagu Will Smith. Jah, täpselt nii. YouTube'is Unexist 12, oota, kõigepealt eelmise, siin ei olnud eelmises episoodis tähendab. Ja üle-eelmises ka mitte. Rääkisime Elden Ringist, rääkisime seda selles võtmes, et vaatan HD Tanali läbimängu. Enne saate salvestust vaatsin ka natukene, ootsin kuni Ragnar kohale jõub. Iga tahes Unexist 12 ütles selle peale, et vabandust, enne veel viimane täpsustus podcasti pealkiri, kas HD Tanel mängib Elden Ringi valesti, küsimärk. Ja Unexist 12 ütles, et irv nagu teie jutust ei saaks aju kahjustust, iga üks mängib kuidas tahab. Okei. Siin on muidugi nagu väike probleem, sellepärast, et iga üks mängib, kuidas tahab, ongi see väide, mille me saates välja käisime, mille järgi Tanel võiks ise ka lähtuda. Sest tema väidab enda videotes, et on ainult üks õige eetiline viis, kuidas Elden Ringi läbi teha ja see on siis
kahe käega hoitava suure mõõgaga. Ta ütleb nii välja. Ja ilma sammoniteta, spirit sammoniteta, ilma maagiata. Aga ta tahab näidata, et tema on see boss, kes mängib õigesti. Aga sellel oli üks väga hea tsitaat ka. Okay. Ma ütlesin selle ülesse kohe, sest see jäi eelmisest saatest välja. Mm-hmm. Aga see oli siuke väga intrigeeriv. Ja kohe, kui ma leian ülesse selle... Või nii ka sisutäita, et ei ole kindlasti jah, üks ainuke viis, et on kindlasti mingid puristid, kes leiavad, et on üks ainuke viis, aga... Ja sa pead alustama Vretšiga, ehk siis see, kelle level on üks ja siis tal on nagu kõik statid on 10 peal. Ei pea, sest sul on... Ei, see peab. See on otseses mõttes mingi 7-8 valikud seal. Ainult üks on õige. Et kui oleks üks õige, siis nad oleksid ühe sinna pannud. Selle peale, mis keegi enam ei mõtle, jah? Aga ma ei tea, just selle mängu suurim võlu ongi see, et sa võid mängida seda ükskõikudes tahad ja teil oli täiesti õigus niimoodi öelda. See on rollimäng, kus sa saad teha hästi palju erinevad valikuid. Jah, see ei oleks rollimäng, kus sa ei saa teha valikuid. Tsitaat. Ma lihtsalt tahan näidata, kui kerge mäng on. Pole vaja mingeid sitaseid spelle, millega mängu läbi cheesida. Lihtsalt marro ajab, kui mingi vend tuleb ütleb, et öö tegin ühe kuni kolme korraga kõik bossid ära. Jätab mainimata, et kasutab mingeid spelle, minioneid, kiireid relvi või kilpe vibusi. Mis siis? Lihtsalt, see on otsas mõttes, mis siis? Nagu need on mängus olemas, tulebki kasutada ju. Kas on vale kasutada kõiki vahendid, mida mäng sulle pakub? Jaa, kas... see, et sa ei oska need asju leida ja sa ei viitsi googeldada, see on sinu probleem. Ma lihtsalt tahan näidata, et Gran Turismos on võimalik finishisse jõuda ka niimoodi, et sa ei puutu rooli ratast ja vajutad ainult kaasi. Tegelikult on küll, jah. Kui on otse rada. Aga ei, jah. Üldse ei salli inimesi, kes tulevad ütlevad, keerisin paremale. Auto, okei, okay, jah, jah. Okei, okay, mina olen igasugused variante seal proovinud ja ma ei alustanud maagi klassist ja ma mingi 35 tunni jooksul alles tuvastasin, mis on see õige viis, kuidas ma seda mängu peaksin mängima. Mm-hmm. Ja kuidas ma sinna jõudsin, oligi see, et ma proovisin kõik erinevad viise ja ma tabasin lõpuks selle ära, mis mulle sobib. Mitte see, et ma brute forcein lihtsalt ühte ja siis ma vihkan mängu selle pärast ka võibolla. Võibolla Taneli vihka seda ja talle see sobib, aga see ei tähenda, et teistele peaks see sama asi sobima. Jah, eks ta ole. See on... No, let's be inclusive. Let's be inclusive, jah. Ka Tanelil on õigus mängida nii, nagu ta tahab. Täpselt. Mis see... Aga tal ei ole õigus öelda teistele, kuidas sa pead mängima. Jah. Eks siis me kaitseme Taneli õigust mängida seda mängu nii, kuidas ta tahab. Mm-hmm. Aga omame õigust kritiseerida seda, kuidas ta mängib, sest ta siia maani, täna oli, vaata mitmes episood, see oli mingi 25-6, jätkuvalt näed, kuidas ta ei oska arvestada enda relva riitsi ja ka vastase relva riitsi. Ja muid asju veel. Pole siia maani üheski koopas veel laternat olema tööle pannud. Ma ka ei ole. Pimedas. Ma olen kasutanud seda. Ah, no ta ei ole kasutanud tõrvikud ka. Ah. Et ta tõrvik on nii hea. Teatud vastatud suhtes on see nii loll lihtsalt. Eriti kaevandustes need vennad läheb plahvatavad sellega. Ma ei tea, kas ta nagu... Ma eeldan, et ta on nagu enda ekraanil heleduse nagu põhja keeranud sellepärast, et nagu... Muidu on nagu võimatu... Nendest koovastest läbi saada. Ma olen seda soovitust näinud internetis, kus öeldakse, et tõmmake kõik lakke, siis mäng muutub kergeks. Eks siis ta on ilmselt sama asja näinud kuskil. Kahju, et see nagu videosse vaata ei kajasta. Jah. Kes nüüd cheesib. Igatahes, Facebooki laekus ka paar kommentaari. Need on teiste inimeste arvamused, need ei ole meie arvamused. Margus kirjutas, mida HD Tanel üldse oskab? Ja Karin vastas selle peale. Mõtlesin ka pikalt selle küsimuse peale, kuid vastust ei leidnud isegi googeldades. Eks iga üks hindab nii, nagu ise tahab. Podcast.level1.ee, Facebook, Discord, YouTube, õhtule kommentaarium, seal ei olnud selle nädalal midagi. Jah, aga sellega on kõik. Need olid kommentaarid selle nädalal. Oli tore saada, MC Korra. Räägime mängudest, kuna me juba oleme Elden Ringi rajal põhimõtteliselt, siis jätkame Elden Ringi ka. Kaugel sina oled? Tundides 35, vaataksin mobiilist, aga mul ei ole sinna Steam'i appi peale pandud. Ja jah, 35 ja siis 44 level. Kuna ma olen noob sellises mängudes,
ja ma tunnistan seda, sest ma ei ole väga palju Dark Soulsi midagi mänginud, siis mul läks väga kaua aega, et nagu esimesest bossist üldse jagu saada. Kelle nimi läheb kogu aeg meenest ära? Esimene boss? Margit the Fell Omen. The Fell Omen, jah. Et mul läks sõnatses mõttes 35 tundi ja level 44, et temast jagu saada. Sest ma lõpuks omandasin, kuna ma olen samurai klass, siis ma otsutasin, et mul on ikka mõtekas seda passive omadusega bleed relva edasi arendada. Sain ka bleed omadusega, passive omadusega siis shieldi, sain endale palju paremad rüüd, värgid, särgid, summonid, arendasin oma maagiat. Ühesõnaga, ma 35 tundi lihtsalt käisin mööda maailma ringi, kõik dungeonid läbi, mis ma leidsin, võitlesin minibossidega, sain sellest Limgrave'i soo, sellest draakonist jagu, omadasin kõiki asju, õppisin mängud, tundma loogikat, ma googeldasin vahepeal, vaatasin YouTube'is, sest ma ei saanud kohati mitte uhkugi aru, kuidas ma midagi pean leidma või saama. Ja see on okei, sellepärast, et Elden Ring on üles ehitatud kommuuni peale. Jah, tegelikult küll. Ja sellest on tihipäeval väga palju kasvanud. Mitte ainult kommuun nagu siis nagu internetis, aga need kõik need, ja kõik need sõnumid, mis maha jäetakse, et oo, et ole ettevaatlik, paremal on võib-olla vaenlane. See on nii hea. Mul alati väga tänulik selle üle. Ja minu üks sõnum on siis saanud 5 likei. Et see Influencer, Elden Ringi influencer. Et vahepeal tõusis esimesel kohale sõnum, mis oli siis üks musta augu juures, kus oli kirjas, et oh, bliss või midagi laadset, siis see oli siuke trollimine juba alla. Aga teine oli kasulik. On üks koobas, läksin sinna koobasse, seal on rotid. Koobas oli mingi auk, läksin sisse, seal oli meeletus suru karu, kes endis mul peksa. Ma andsin inimestele teada, et mingi beware, strong foe või midagi, mingidele inimestele meidib see. Sõnaga, minu mängustiil on see, et ma valmistun väga pikalt maailmas ringi käies, tehes kõiki muud, enne kui ma lähen bossiga võitlema, sest ma tean, et ma olen noob ja ma ei saa jagu. Aga see on mul väga hästi töödanud, sest ma olen mängu õppinud nagu mängima ja kasutama, et ma enam vähem saan statsidest aru, mida ma pean arendama. Tahan seda mingit vikatilaset, mingi fate relva kasutada, aga mul pole piisab palju seda FPD veel. Ma seda arendama ja ma olen tegelenud ruun farmimisega ka, mis on üsna mõtetu tegevus. Mingisugune pool tundi ma seal Kailidi alas vist. Jah, seal ühe farmi koha juures tegelesin sellega, et üks kuul ilmub välja tõjas kohast, suur pall siukene, mis hakkab siin taga ajama, kus hüppad õigel ajal eest ära, siis kukub kalju pealt alla, saad 2000 ruuni. Ma tegin seda mingisugune 30 korda. Aga siis ma vaatasin, et see ei ole enam lõbus, see hävitab kogu selle mängu lõbu tegelikult ära, et ma hakkasin tegelema lihtsalt sellega, et ma võidan äkki ise suuri vastaseid ja siis võidad suure vastase. Saad 2000 ruuni. See on mille nime? Kuul. Suvaline kuul, mis ei ole sulle ohtlik, on 2000 ruuni. Ja siis mingi suur boss on ka 2000 ruuni. Okei, mitte boss, aga miniboss. Ja see oli natuke pettus. Et see meta on neil natuke paigast ära, et mis ruun võrdsustub, mis kolliga umbes. Et see raskustase peaks väga erinev olema. Äkki see on lihtsalt selline üllatus sulle väike. Sega võibolla tõesti. Ja sõnaga, mina olen täpselt nii kaugel, et ma olen esimeses bossist jagu saanud ja nüüd käin mõõda seda kori ja seda Stormvale Castle. Lõss, jah. Muidu ma olen kõik selle Kaelidi, see, mis jääb Lingravis sinna taha ja see mingi kõrbeala, kõik kohad põhimõtteliselt läbi käinud, kuhu ma sain minna enne, kui ma siis... Mitte kõrbeala? Mitte kõrbe, aga igatas see, mis jääb Lingravis, kui sa alustad Lingravis, siis see osa, mis siin taga on. See alumine? Jah. Alumine Lingrave. See on alumine Limgrave. Ülesilla Limgrave. No, jah, täpselt. Kõik need piirkonna, kuhu ma sain minna, ma käisin läbi ja nüüd ma hakkan käima nendes esimest kohada nendes piirkondades, mis oli muidu bossi taga nagu lukus. Ja nüüd ma tean, et ma saan sealt Kaira Manorist, ma peaksin saama mingi laheda relva. Jah, seal on ju see, mis Kaira nörfiti hiljuti. See relva? Jah. Kurat. Ma lugesin, vaatasin mingi YouTube videot selle kohta, et mul seda vaja. Aga see oli alguses, see oli küll hea. Sellel on see mingi kuriti... Kull, mingi bleed effekt või mingi... Ei, mitte bleed, sellel on mingi maagia. Jah. Saad mingi kuriti suure kiire tekitada. Jah, täpselt. Siis seal oli mingi... No mingi kõrgematel nendel maagilevelitel. Saad mingi spelliga alla panna, mis nagu võimendab seda vist või midagi sükkast. Ja siis...
hiilgeaegadel nii-öelda levisid videod, kus mingi bossid võeti maha mingi paari sekiga. Ah, tüüp seisab ühe koha peale. Seisab ja, jah. Ah, okei. Et kui nad jäävad sinna kinni, siis on pekkid neil. No ma kujutan, et see mäng hakkab veel kõvasti muutuma siin aegade jooksul. Et mida rohkem me venitan selle läbimisega, seda rohkem see mäng muutub. Aga mulle tundus küll, et pärast viimase patchi bossid muutusid lihtsamaks. Sest kui ma lõpuks selle Margit ja Felle Omenist jagu sain, ma varasemalt olin tema kas peksa saanud mingi 5-6 korda, siis nüüd ma läksin uuesti, level 44, esimene kord sain peksa, siis ma võtsin summonid ja võtsin selle NPC appi ja siis ma kasutasin oma seda bleed Uchitaganat ja bleed shieldi ja ta suri väga kiiresti ära, et ma teist faasi põhimõtteliselt korralikult ei näinud, kes ta suri kohe ära. Mm-hmm. Et siis ma tundsin ennast küll, et ma tunnen ennast väga hästi, aga ma saan aru, et mängu algus, esimesed bossid on umbes niimoodi, et ma isegi aima tegelikult, kui raskeks see mäng tegelikult veel läheb. Mm-hmm. Et kui see tundub mulle praegu raske, siis ma arvan, et mingid prood naeravad praegu minu peale, et sa ei tea, mis siin teeb, ootab tegelikult. Mm-hmm. Kaugel sina oled? Rääkides nörfidest, siis see suur uuendus, mis tuli vahepeal, kus tõmmati teatud asju maha, siis üks vastane, kes nörfi sai, oli pikema nimetusega Star Scourge Radahn, Red Main Castle'i lõpuboss, üks suurtest nendest story tüüpidest, mm-hmm. aga ta ei ole kohustuslik otseselt. Ei, et teoreetiliselt on sul vaja kahte seda suurt shard bearerit, et nii-öelda progressida loos. Mm-hmm. Või siis, kui sa oled speedrunner, siis skip all. Aga jah, läksin sinna ja seal on nagu hästi suur väljak ja siis see on üles ehitatud nagu sõike kaklus festival ja siis saad sinna summonida erinevad NPC-sid, mis ma kappesin seal lõpusega ringi, summonisin need NPC-id, vurasime kõik sinna Radahni poole ja siis andsime talle kambakesi pekse ja siis ta lihtsalt alistus ühe korraga. Nice. Mm-hmm. Ma olin nagu valmis, ma panin ennast mentaalselt valmis, et tavai, et siin nüüd läheb pikemalt, olgugi, et on nörfi saanud, et ma ikkagi usun, et on ikkagi päris korralik paras pähkel. Tutkit. Ta oli mingi kõik kambakesi suskisid teda ja siis ta oli juba kurat, aga olid sa nagu petunud ka? Ja natukene. No ma võibolla oli natuke liiga kõrge levelga selle jaoks juba. Mis level sa oled? 70 keskel oli kuskil tol hetkel. Ma ei tea, kui ta peaks enam vähem olema seal kandis vist. Seega mängus seda infot ju ei ole. Aga ei ole, jah. See on lihtsalt see ongi tunnetamise värk, et kui sa lähed kuskil uue ala peale ja siis vaatad, et need vennad võtavad hästi kaua aega, et surma saada, siis võibolla see ala ei ole veel sinu jaoks. No seda saab testida igast suvalise tegelikult vastase peal. Et kui suvaline vastane vaatab sul otsa ja sa sured, siis ei ole võibolla hea mm-hmm. kohtus olla. Nii ta on. Okei. Aga mis sa stooris praegu arvad siis? Et milles see lugu oli see on? Peale selle, et maailma hevin on nüüd, sa pead taastama korra. Rohkem polegi vähe. Okei. Okay. Mm-hmm. Okay. Mina olen aru saanud, et see stoori on sit. Olge maus, et see stoori on sit. No see stoori tegelikult on ära jutustatud sulle mängu alguses video kujul. Yeah. Yeah. Ja siis sa näed need samu riismeid. Mm-hmm. Need bossid ongi tegelikult kas siis jumalad, kes olid süüdi selles suures lahingus, mis maailma hävitasid ja kaose tekitasid. Ja sa pead need alistama ja taastama korra. Ja aga ma tegelikult rohkem targemaks kõdagi saanud. Mm-hmm. Suhtes. Ma arvan, et see on nagu selline mäng, mille sa mängid läbi ja siis pärast vaatad mingid videoid inimeste poolt, kes on nagu selle ülimalt detailselt ja põhjalikult ära analüüsinud ja eraldi nagu sükse narratiivi video teinud ja siis need on nagu väga head. Vaati Vidja teeb YouTube'is sellised asju. Tal on nagu mingid väiksid juba nii-öelda vihjeid selle kohta. Ta ei ole nagu mingit väga suurt analüüsi teinud, aga ta on mingi üks mingi sõike tips and tricks video oli põhimõtteliselt üks osa oli sellest, kuidas ta paljastas natukene nende shopkeeperid taustalugu, et nad on nagu eraldi rass ja neil on mingi tume minevik ja, mm-hmm. ja siis Elden Ringi maailmas on üks mingi spetsiifiline koobas, kus on nagu väga hästi näha seda minevikku ja see on sõike fucked up.
fucked up veits, jah. Okei. Okay. Kas see koobas on see mingi... koobas, kus on mingi laibahunnik või? Midagi sinna kanti vist. See on ka mingi relv, ma tean. Igatahes. Fantastiline mäng. Jaa, absoluutselt. Mida saab ja... hästi mängida nii nagu tahate. Absoluutselt. Hästi ja siin ei ole mingit nõudmist. Ta on väga raske. Ja siin on see õppimiskõver nii-öelda, kuidas sa ütled, seda on täitsa olemas selle koha pealt, et... Et alguses oli ikka väga raske minu jaoks, ja, aga mul ei tekinud tunnud, et ma olen jätan pooleli. Et mm-hmm. juba raha välja käinud. Ja kui sa selle nagu ületad, kui sa saad nagu sellest aru, et sa ei pea seda kuradi three nighti või mis iganes see on seal mängu alguses peksma minema, kui sa saad aru, et sa ei pea iga suuremat vastas, keda sa näed, jooksma oma mingisuguse vati tikkuga peksma, siis see mäng muutub väga-väga heaks. Või siis sa õpid sellest ja saad aru, et tegemist on avatud maailmaga mänguga, kus ei pea pea ees jooksma igasse võitlusesse, saad minna ringiga, kui ei saa minna otse. Noh, täpselt. Ja, et õpetab sind, et mine avasta maailma ja tegele millegagi, mis on sulle jõukohasem. Siin on nii palju avastada mingid lammised, bossid tekivad maa seest, siis on mingisugused rõngad, mis transportivad siin mingid teise keskkonda, kus on mingisugused lillat värvi, mingid rüütid tulevad sulle kallale, kes on mingi mega rasked, üks on Limgravi piirkonnas ka. Okay. Pärast, mitte Limgravi piirkonnas, aga pärast väravad, kus see üks hiil on juba alla kogu aeg. Seal on mingisugune, see on kardi peal ära märgitud mingisugune rõngas. Ah, need Evergoolid. Jah, yeah. Siin ma sattusin kogemata ja siis ma sain peksa kohe. See, sattusid kõige raskemat sõnist, tolles piirkonnas vist. Nice. Jah, peaks olema küll. Ma teisi pole väga märganud. Üldse maailmas ringi oostes ka, sa leiad mingi, lihtsalt mingi surnud ala põhimõtteliselt, kus see keskkonna boss siis nii-öelda, kuidas sa nimetad, neid sõidab oma mingi ektoplasmast sellel paadikesel ja sõuab seal umbes, et seda peksma eest tulevad surnud sulle kallale. Mm-hmm. Eriti mulle meeldivad need dungeonid, need on alati väga lõbused ja toredad, seal on alati mingi trikid, mida sa pead tähele panema põhimõtteliselt, kuidas ta vastastavast võitled. Kõik need skeletid alguses ehmatasid mind, siis nad tulid tagasi. Ma sain aru, et ma pean ühe korra veel lööma, siis ta ei tule enda tagasi. Enne kui sest aru sain, ma kogusin endale neid mingisuguseid holy water asju, ma arvasin, see on, mis aitab. Iga kord tulid tagasi, mis ma valestin. See on lihtsalt löö ühe korra veel. Ja. See on hämmastav, kui palju probleeme või kui palju sa võid avastada lihtsalt sellega, et sa lööd midagi või kedagi. Jah. Seda umbes niimoodi mõtles Wilsmit ka. Kuigi see ei lahendat tema mingit probleeme, see tekitas nii pigem juurde. Oi, plin. Aga sellest me nagu mööda ei saa. Et jah, Elden Ring on väga äge. Ilmselt üks minu selle aasta lemmik mängudes ka. Võttes arvesse, ma kohe vaatan oma Google Drive'ist 2022 mängud. Neid on vaid mõni. Mänginud. Miks ma nüüd ei leia seda? Ma ei tea. Kus sa panid seal? 22 mängupäevik, nii. See aasta ma olen mänginud tegelikult ainult Witcher 3 moodidega Pray for the Godsi, mis tegelikult mulle meeldis, God of War PC, mis oli väga hea, Dying Light 2, mis tegelikult oli isegi hea, ja Elden Ring, eks siis mul on viite mängu mänginud see aasta. Wow! Mul on vist natuke rohkem. Ja on aprill. Mm-hmm. Oota, ma vaatan ka siis juba. Mul on olemas 10 mängu top 10 jaoks, aga ma ei ütle, mis need on. Miks? Sest siis ei oleks põnev. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 mängu, tänavusi, plus siis veel 5 Unchartedit. Näis. Vabandust, 6 Unchartedit. Näis. Okei, sa oled ikka oluliselt rohkem mängid see aasta kui mina. Et, aga ma otsustasin see aasta ka, et ma mängin mänge... niimoodi, et ma ostan teen läbi sest mul ei ole mõte, et mängid Elden Ringi samal ostan endale mingi Forte Kicks lihtsalt mingi ja Horizon Forbidden West ja mingi Ghostwire Tokyo lihtsalt jäävad seisma sinna ja ma kunagi sinna ei jõua. Ei, ma olen ka tarbimist vähemaks tõmmanud, mis siis, et see nimekirja liisub. Jah, on küll, jah. Tahtsin küsida, mis su eelmise aasta nimekirja samal ajal umbes oli siis 30 mängu. Et, aga ma olen meil valikult ikka rahul, sest saangi rohkem keskenduda ühel mängul, et ei pea mingit multiteskima mitte mängukõrra korraga. Mm-hmm. Igatahes, liigume edasi. Veel üks mäng, mis on tänavu ilmunud, värske mäng, Tiny Tina's Wonderlands. Tegemist on Borderlandsiga.
Borderlandsi siis neljanda mänguga mida on 0.5 mida on spin-off 2.5 mida on soft seaboot soft seaboot, ei jäta, ta ei ole ju neljas sel juhul siis ta on 1.2.4 viies või? Viies Borderlandsi mäng mitte nagu numbriliselt, aga lihtsalt nagu viies Borderlandsi mäng ta on spin-off ja ta põhineb ta on spin-off ja järjeosa sellele Borderlands 2 DLC-le mis kunagi ilmus, millest nüüd tänavu tehti eraldi seisev mäng või noh, ta lästi lihtsalt uuel kennil välja aga Tiny Tina's Wonderlands on Borderlands lihtsalt reskind D&D mänguks ehk siis ta on nagu suuke fantaasia küllane aga lõpkokkutas ikkagi tulistad suuksid veidreid relvi ja granaatide asevel on spellid lihtsalt ja that's about it aga ta on ikkagi first person vaates ta on first person vaates jah aga sul on mingid teatud seksioonid kus sa saad käia sa oled nii-öelda pealt vaates sa oled mingi suuke bobblehead tegelaskuju ja siis käid mingil suuksel kaardil ringi ja see oleks nagu nii-öelda see D&D kaart Selge, eks siis midagi teevad teistmoodi, aga väga palju teevad samamoodi. Ja nad on lihtsalt nagu ühe element juurde lisanud, mis on hästi pisut tarbetu ja see ongi nagu kõige suurem innovatsioon. Mm-hmm. Aga selles mõttes, et ma olen seda mänginud veitsal 10 tunni, et nagu seal on piisavalt neid klassikalisi Borderlandsi konks, et minu koopa mehe aju ütleks, et uga buga, relde pauk number suur, Ja nagu vahel sellest piisab, kuigi nagu täpselt samal ajal on nagu ülimalt pettumust valmistav asjaolu, et see on täpselt sama mäng nagu oli kunagi Borderlands 2, et nagu see areng on seal pidama jäänud, kui sa nagu puhtalt seda, kui sa jätad seal nagu selle overworldi eemale, et see on nagu mingi uus asi, aga kõik ülejäänu on täpselt sama nagu Borderlands 2. See mootor annab ka tunda, et see on põhimõtteliselt ikka see sama, et Xbox Series X-i peal leile vaatasin, kuidas maailmal on probleem end ära laadimisega vahel siis näed neid kõredima low poly keskkondi ja mingid pindasid siis mõtled, et nagu milleks noh, kui valem töötab nagu öeldakse, et miks lõhkuda seda, mis juba töötab seda küll, kui oled tuli hingeline Borderlandsi fänn ja sul on nagu kõik need eelnevad osad meeldinud, siis nagu väga mööda ei saa minna selle valikuga, et siin on, noh, et siin ongi kõik sama, et ei pea pettuma aga kas see on nagu mingi vihje ka see mäng, et mis nagu ootab Borderlandsi tuleviku ei, minu mõelest on mingi suvaline lugu lihtsalt okay. mingi suge fantaasia mõtleme siin vahepeal käigu pealt välja ja Tiny Tina seal jaurab ja aga neil just ikkagi on tulemas nüüd ametlik mingi Borderlands 4 või midagi mis mootori peal see on? Unreal vist? Võib olla ja neil on mingi oma asi või? Võib olla, vaatame kohe see on mootor, kus tehti Battleborn ja sellel läks nii hästi Rip that game. Engine Unreal Engine 4 on see okei, selgu pilt eks siis sama mootor kus tehakse järgmine Witcher aga see on viies siis mis nad enam neljaga teevad, nüüd on nelja juba see rong on läinud ja see rong läks aga palju see mäng maksab kas mul tasub seda mängida kui ma olen mängida ennud Borderlands 3 No see ei sõltu sellest nii et ma arvan, et see on okei et Tiny Tina kui karakteriga ma ei pea nagu kursis olema või tajuma tema mingi tausta ei, ma arvan, et see töötab eraldi seisuna ka väga hästi ja ma ei pea olema nagu kursis Borderlandsi sellise võluga, sellepärast, et ta võlub mind ära ilmselt niikuni jah no ja oleneb, kui väga sulle meeldib see huumor annad see huumori küsimus enne Borderlandsi puhul alati esile kirkinud põhimõtteliselt Tiny Tina's või no kogu see Borderlandsi seeria nagu eksisteerib sellises vaakumis, kus aeg ei liigu edasi, nad on jätkuvalt aastas 2012, kui Borderlands 2 välja tuli ja kõik mõtlesid, god damn nagu that's the funniest shit ever ja siis nad mõtlesid, teeme veel täpselt sama asja
59.99 on Epic Gamesisse praegu. Holy shit. Miks see mäng on? Ma ei tea. Aga ikka ma arvan, et tunde kontrolli now long to beat'i. Vaatame, äkki seal juba on. 60 eurot maksta küll, et ei käsi väga ei tõuse. Ma arvan, et kannatab ootata ka soodukaid. Esmased kogemused ütlevad, et main story 12 tundi. Main plus extra 18. Completionisti seal pole praegu. Ja, ja ühtlasi üks asi, mis mulle juba natukene hakkas närvidele käima, oli see, et story missioonis tuli ette teada, et kui ma hakkasin uuele alale minema, siis et stopp, sa väike hoiatus, et kui sa siia alal lähed, siis võtta teadmiseks, et vastased on sinust kaks levelit kõrgem, et sa mõtlesin, et kaatemet nagu. See tähendab, et võib olla, et kui ma üksinda mängin seda, mida ma teen tavaliselt, sest koordineerimine on ilgelt tüütu asi, siis võib tekida selline olukord, kus ma pean minema kuskile mingi grindima sinna, mingid erinevaid mingid, seal on mingid kämpid vastaste poolt üle võetud ja mingid koopad on kaevandused, kus sa saad minna. Ja siis on overworldi peal on mingid kõrge rohus ja võid mingi random encounteri peale ka sattuda. Okei. See on natuke tüütu küll, et sellistel puhkudel võiks olla mängus nagu valik selle koha pealt, et mis mängulaadi sa tahad, et kui sa valiki easy näiteks, siis seal ongi kirjas, see on natuke mõttes, et sul ei teki seda olukorda, võtada hardi, siis on, nad on sinus raskem, et sa pead rohkem, see ei ole vaeva nägemine, see on lihtsalt treimine, see on farmimine põhimõtteliselt. Aga sõltub, kui need lisategevused on põnevad ja huvitavad selle koopastis? Ei, tulistamine ainult. Okei. Need on lihtsalt erinevad kohad, kus sa saad tulistada. Ja baasid ülevõtmine on lihtsalt baasid ülevõtmine. Kus sa saad tulistada, jah. Tulistad vastaseid ja siis tuleb mingi video, mis ütleb sulle, sa võitsid üle. Ei, ta lihtsalt ütleb, et good job. Okay, sa võib nice. Seal lõpus, kui sa oled kõik ära tulistanud, siis on see kirst, kus sa saad uusi relvi võtta. Mm. No, ikka kodan siis. Jah. Okei, okay, no siis ise said ka aru, et mäng on võibolla liiga lühike. Tundub vähemalt. Ja võibolla. Mäng oleks siis, ma arvan, mingi 70 tüübik, kui seal ei oleks seda level cap'i teemat. Jah. No selles mõttes, et see ei ole veel nagu mingid probleemi tekitanud mulle, aga ma lihtsalt nagu olen mentaalselt valmistunud selleks, et võibolla tekib. Sest, nagu, sest ma mäletan väga hästi seda Borderlands 2 lõpubossi, kus me Raineriga alaleveldatuna, see on mingi pool tundi või rohkemgi. See on, kus ta lihtsalt shippisid tema elu mingi millimeetri kaupa. Mm-hmm. Okay. See on mingi suur boss oli. See oli see lõpubossi, jah. Ma ei ole kunagi lõpuni mingid, nüüd ma ei tea. Vot siis. Veel asjadest, mis on tänavu ilmunud ja mida võibolla saab ka võrrelda natukene Elden Ringiga, sest seal on Souls-like mõjutusi, aga mitte nii palju kui Zelda mõjutusi, on Tunic. See on... Tunic on see rõivas. Jah, jah. Tuunija. Kas tuunib? Need for Speed. Sa enne proovisid, et sa pead nüüd panema selle. Millis sa mõtled? Mis sa arvad, et sobib? See on okei. Või ka? Pigem see. Sõnaga, Tunic on selline isomeetrilises võtmes seiklusmäng, kus väike rebane käib ringi ja üritab suuri heliharke aktiveerida. Ma olen seda vist lukenud ja näinud ka kuskil, et see on väga nunnu. Ma olen sellest ühe korra varem rääkinud, siis kui ma mängisin selle demo. Aga jah, see on hästi, hästi armas. Ja. Ta stiil on võibolla, tema stiil tekitab sellise tunde, et ta on nagu kergem, kui ta reaalselt on, sest seal võib leida ka selliseid natukene väljakutsuvamaid momente. Täna kuulisin ühte podcasti, kus räägiti, kuidas selles mängus on võimalik edeneda nii, et sa, kui sa mõtlen, eksled planeeritud teelt eemale, aga mitte nagu see ei ole nagu selline Elden Ringili kavalik avatud maailm, vaid lihtsalt selline, et sa kuidagi natukene nii-öelda kasutad teisi trikke, et seal on üks seksioon, kus on vaja nagu põõsastest mööda saada ja selleks, et põõsas maha võtta, on sul vaja mõõk leida, sest sa alustad mingi puutoikaga ja puutoikaga vastast alistamine on nagu suhteliselt keeruline. Aga siis seal podcastis räägiti, kuidas nagu, ta sai sellest põõsast mööda niimoodi, et ta meelitas vastase sinna, kellel oli mõõk ja siis tema lõi selle põõsa maha nii-öelda. Ja siis ta mängis päris pikalt puutoikaga, enne kui ta aru sai, et tal on mõõk on võimalik leida.
okei, see on päris, päris huvitav tegelikult. Ja siis üks asi, mis minule ka nagu silme ei, et kui sa jõuad mingil uuel alale, siis päris tihti on nagu selline nii-öelda revelation, et avastades, siis sa jõuad mingile siuksele nii-öelda avalik salakäik. Eks siis ala, et ühes kohas ma tulin nagu uksest välja, vaatasin, noh, ma lähen nagu siia poole ja siis avastasin, et ma saan siit kose tagant alale, kus ma varem olin, algusalale, ehk ma siis oleks algusest peale saanud tulla tegelikult siia uuele alale. Et seal on nagu sellised huvitavaid salatusi. Mida see koha alguses mitte kuidagi ei märka, yeah. Ehk saagi võib-olla kasutada. Yeah. Sa kasutad alles siis, kui sa kuskil kaugemal yeah, juba jõud. Sest sa vaatad, et siit vist ei saa mitte kuskil, siis sa lähed nagu avastad nagu nii-öelda loogilises järjekorras. Aga seal on nagu sellised, jah, see on nagu nii-öelda sequence breaking, et murrad sealt mustrist välja ja teed midagi muud. Eks siis sinu poole mängu maailma kaardi avastamine tegelikult hakkab seda erinevaid juppe nagu oma väel lühendama. Mm-hmm. Okay. Aga no. See mäng on siis nüüd täitsa uus. Kas ta on konsoolide rainud? Ei, ta peaks olema arvutel ka. Väga hea. Ma kontrollin. Ta on Xboxi kindlasti. Jah, Steamis on ka. 29.99. Kunagi Elden Ringi läbi saan, kunagi on 5 aasta pärast, siis ma tean. Vahemest 27.99. See on täitsa okei isegi. Mm-hmm. Pildid on nii nunnud lihtsalt, et tundub, et ma pean seda mängima. Mhm. Ei, see on väga armas, jah. Ja siis seal on mängus sees on eraldi see õpetus, aga see on nii-öelda mingi nende originaalkeeles. Et siis sa pead nagu seda ka nii-öelda desifreerima vahepeal. What does the fox say? Jah, põhimõtteliselt. On see rebase keel või? Jah, täpselt, jah. Need on nii hieroglyfid ja nii edasi. Ja mingid suvalised hieroglyfid, aga nagu mängu edenedes saad selle nagu raamatu lehti koguda, siis mingid, ma ei tea kuidas, aga mingil teatud hetkedel siis nagu avastad, et siin on natuke ingliskeelt ka tekinud. Et siis nagu, sa õpid nagu keelt tegelikult. Ja siis ta nagu jooksult seletab sulle asju. See on ka lahe tegelikult. Mm-hmm. Ja siis seal on mingid bossi kaklused ja siis on nagu currency, siis kui surma saad, siis sa pillad selle raha maha ja siis pead tagasi minema, saad selle üles korjata täpselt samamoodi nagu Elden Ringis, et sul on mingi kredi hõljuv sitte ja mille sa pead üles korjama enne kui surma saad. Mm-hmm. Ootaga siis nad on lihtsalt oma vahel ühendanud tegelikult selle... Ja see on Game Passis ka, nii et... Okei. Okay. Mm-hmm. Xboxil vähemalt. Aga nad on siis nagu ühendanud oma vahel tegelikult selle, et... minigame, eks siis see, et sa pead koguma mingid asju, mis omakorda tekitab olukorra, sa saad asjadest paremini aru. Tegelikult. Kui me nüüd võtame mõne suurema mängu, millel on 400 miljonit eelarveks, kui lihtsalt pead korjama mingid nodi ja sa ei saa sellest mitte midagi, siis väiksemad mängud teevad alati seda asja kuidagi põhjalikumalt ja asja on kuidagi seotud oma vahel. Mm-hmm. Ja loogiline ka käimas oleva mänguga seotud, mitte see, et sa lähed kuskile märkmikusse ja loed lõputud tekste. Mm-hmm. Ei, see on tahe. On küll, jah. Mängige tuunikut ja mida ei pea mängima, aga võib kõigile, kellele meeldivad halvad asjad. Siis Shredders on lumelaua mäng teie jaoks, see on ka Game Passis olemas. See on võrratu sellepärast, et see on nii halb kohati. Just nagu see story pool seal põhimõtteliselt alustad mingi suvalise tüübina. Su sõber teeb mingit YouTube videot sinust ja siis mingi reklaamitsik tuleb sinu juurde vaatab, et kas te tahate nagu meid ka aidata ja siis rullub lahti eepiline seiklus, kus sa kohtad erinevaid lumelaua staare, kes on kõik enda hääle selle mängule annud, aga ka mitte keegi ei ole annud neile näitlemisvõimet ja oskuseid, mis tähendab, et kõige puisemad ettekanded üldse tulevad kuuldavale. Plus nagu see helikvaliteet on ka nagu fantastiline, nagu keegi oleks kuskil karbis salvestanud neid. Iga üks on nagu mingi erineva tämbri ja kõlaka ja see on kõik kokku pandud. Ja need animatsioonid, mis seal vahepeal on ka nagu mingi suvalised väga elavalt liiguvad. Mm-hmm. Ja, aga kõigil on nagu kõigil on sall ümber näo ja prillid ees seega sa lihtsalt vaatad, et kuidas mingi jope tüübid seal oma vahel etlevad. No väga hea, nad ei pidanud vaata näoanimatsiooni tegema ja kõik see, et... Mm-hmm. Aga lumelaua nagu profid on selle, kas Kelly Sildaru on ka? Kelly Sildaru, jah. Ei, me seda teda vist ei ole. Ma ei ole veel näinud küll. Võiks olla. Aga see mängitavuselt on see nagu täitsa okei. Okay. See ei ole Tony Hawk, aga see on nagu veits
Sitt on ta siis sellepärast, et see lugu on lihtsalt mõtetud. Ja nagu, ta on nagu selline nii halb, et on hea. See on nagu The Room of Video Games nice. Loo poolest. Aga ma pean seda mängida. Aga see mängitavus on nagu selline okei. Okay, ma ei oska nagu väga võrrelda. Ma ei mäleta, millal ma viimati mõnda lumelaua mängu mängisin. Sellest on nagu päris mitu aastat, kui me mingit seda uut SSX-i proovisin viimase asjana. Steep oli ka ju lumelauaga. Ah, Steep oli ka, jah. Steepi demo ma mängisin. See mulle ei meeldinud. Aga... Mitte see Riders Republicus? Ka vist. Võibolla, seda ma ei tea. Meie see on nagu päris. Jah, seda ma isegi arvesta sellena. Mm-hmm. Aga nagu mind tead, tore on vihi seda kõrge mäe otsast alla tuul kiivri sees ja vahepeal saad trikke teha. Trikkide tegemine on muidugi natuke selline keerulisem, et ta on nagu veid selline skate feeliga, et sa ei tee mingit Tony Hawkilikult mingit kuridi 900-eid seal mäe kohal ja siis nagu lihtsalt maandud perfektselt või ma ei tea, mingi teed ühe täis tiiru ära ja sa oled juba õnnelik, et jess, sa ei tehtud trikki. Need olid mängud! Okay. ja... Paneme edetabelisse, paneme Shredders, Tiny Tina, Tuunik ja Elden Ring. Tuunik on parem kui Tiny Tina? Jah, muidugi. Okay, okay, ma mõtlesin, et ma panen Tiny Tina alla, aga ta nii hea ei ole ikka. Shredders tähendab. Okay. See... Shredders on ikka mängimile kohta, sa ütlesid, et see on siit. Jah. Et see on nagu siuke acquired taste. Mm-hmm. Et kui sulle nagu see nii halb, et on hea elemente meeldi, siis ta ei ole nagu... võibolla nii ligi tõmbav kui minu jaoks. Mm-hmm. Aga see oli ametlik edetabel. Enne veel, kui me uudiste juurde liikume, siis YouTube'is on meil selline kena tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, juurdepääsu mustale saatele. Ja ühtlasi ka oleme lisanud sinna nüüd kuus väga erakordset emojit, mida saab kasutada siis live streamide käigus, mida Andre aegajalt teeb või siis ka videod alla kommentaaridena. Sellele nupule on vajutanud, ütlesi need kõik hüved lahti lukustanud enda jaoks, Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium ja Juss. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes sisukordi YouTube'i loob. Level1.ee sealt võite leida artikli, kus Leho on mänginud kolme Ubisofti mängu. Hiljuti oli Ubisoftil suur sünnipäev selle raames, siis ta seda ka tegi. Mis mängud see on? Far Cry 5, Breakpoint, üks oli veel. youtube.com/level1.ee seal saate kasutada neid eelnimetatud emojisid oleksite saanud seda teha ka näiteks Tiny Tina's Wonderland streami ajal, mida Andri tegi seal on mingi päris mitme tunni jagu materjali saate vaadata, kuidas tal läks ja kuidas talle see mäng meeldis ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Terror Bane PC ja Switchi peal 1. aprilil milline nali Lego Star Wars The Skywalker Saga PC, Playstationid, Xboxid, Switch ja MLB The Show 22 Switchi peal 5. aprillil ning Chrono Cross The Radical Dreamers Edition PC, Playstationil, Xbox One, Switch Out There Oceans of Time PC ja Forgive Me Father Official Launch PC 7. aprill kõik see. Väga nice. Check, ma lugesin uudised juba seda Skywalker saagat isegi mängiks Lego mängud on väga toredad niimoodi sõprade kogus mängida Või üksi ära ala enda üksinda mängimist okay. aga mida kindlasti ei ole ala hinnatud vähemalt mina küll ei ala hinnanud seda Nintendo oskust või noh nagu tegelikult meid ütleks, et suutmatus. See on ikka, ma ei alahinanud seda võimalust, et Nintendo lükkab Breath of the Wild 2 ilmumise edasi, kui pikalt on räägitud sellest, et Legend of Zelda Breath of the Wild seni teadmata alapealkirjaga The Legend of Zelda, sini ala teadmata palapealkirju Breath of the Wild järg. Nii on õige järjekord. Kui öeldi, et see ilmub aastal 2022, siis ma alati eeldasin, et see ilmub aastal 2023 vähemalt. Või siis aastal 2022 plus. Jah.
mitte igades tänavu. Ja nüüd Nintendo on selle kinnitanud, lükanud selle mängu ametlikult aastase 2023 praegu kevade peale, aga ei tasu lootma jääda. Ja mis ametlik Kas see oli mingi ametlik põhjendus ka? Nad tahavad teha sellest võimalikult parima mängu, nagu ikka. Okei, okay. See on see by the book vastus. Ja. Nüüd nagu me oleme tagasi nende klassikaliste vastuste peal. Vahepeal oli see, et koroonast tekitatud olukorra tõttu, aga nüüd ma ei tea, kõik on vist ära harjunud sellega, et me tahame teha võimalikult parimat mängu. Noh, pigem me eeldame ju, et me oleme harjunud sellega, et on tehtud nii palju suuri mänge, mis on olnud väga katkised, et pigem oleme õnnelikud, et keegi nagu kinnitab kogu aeg üle, et me teeme võimalikult head mängu. Tegelikult see tähendab seda, et poisid me eest jõua valmis, lõkume edasi. Mm-hmm. On kõik. Mm-hmm. Aga nad ei saa öelda ka, et mingi sõda näiteks takistab nende mängu loomist. Sest nad on Jaapan. Yeah. Nad ei saa seda ka öelda, et me ei tahtnud Game of Theory valimisel Elden Ringiga kokku minna. Jaa. Elden Ringil läks tunduvalt kergemaks praegu. Jah, tal ei ole konkurenti tulemas see aasta ju. Mm-hmm. Forbidden West vist väga ei konkureeri. Nei. See on see nii-öelda klassikaline tähelepanek. Nüüd saame ka siin saates seda teha, et Horizonil on kaks korda õnnestunud kaotada see rambi valgus endalt. Esimesel korral nad tulid natuke enne Breath of the Wildi, mm-hmm. sel korral tulid natuke enne Elden Ringi. Eks nad olid nagu nii-öelda paar nädalat olid nii-öelda wow, vaata Horizonit ja siis paar nädalat hiljem wow! Ah? jah, tegelikult jah. Nii mõelda. Kuigi noh, probleem hästi eelis on muidugi see, et mitte ta näeb nagu parem välja kui Elden Ring, aga ta on kohutavalt ilus mäng. On küll, jah. Ta saab sinna kiili sellel show'l, ma arvan, et seal on suhteliselt garanteeritud. Best looking, whatever the fuck neil see kategoori nimi on. Mul on sõbe juures seda nüüd PlayStation 5 peal natuke näha ka, et holy shit. Kõik see lendamine seal ja selle... mitte hobusega, aga selle mingi raptoriga ringi sõikmine, rendamine ja loodus reageerib sinu liikumisel ja kõik see nägi täiesti välja. Et... Rääkides sellest ilust ja tulles korra Elden Ringi juurde, see on väike sõike hästi pisike kõrvalpõige, see on kriminaalne, et Elden Ringis ei ole fotomoodi, aga Tiny Tinas on. Ta fucki ma teen Tiny Tinas fotomoodiga. Oota, kas varasemates Borderlandes... Ei. Okei. Okay. Ja varasemates Elden Ringid, see pole Dark Soulsides. Ei. Okei. Okay. Aga fucking Elden Ring näeb nii hea välja. Seal oleksid päris ägedad kohad, et sa saaks üles pildistada. Jõhkralt sellised maagilised seenid. Mina saaksin kõik need kohad võtta, kui mingid suured käed tuleb mulle kallale. Ma olen 2 sekundit suremisest ja pildistan neid kohti. Kuidas minu tegelase näol ei ole reaktsioone. Tegelase nägulist kivi. Ta ei tee mingit muutust. Aga ei tõesti, see võiks tulla ju. See on nagu... See oleks nagu hea. Varasemas mängus seda otseselt vaja pole nagu Miyazaki mängudes, aga sellel mängudes kindlasti. Mm, see oleks ikka väga tuus. Mm. Võtke Tiny Tina. No jah. Mida ma pildistan seal? Kõrred, see ei näe nii ilus välja. Sa ei saa ju... Kus Tiny Tina sa saad pildistada niimoodi ka, et see liigutab kui FPS vaadest välja? Ma eeldan küll, jah. Ma ei ole veel kasutanud seda, aga ma nagu oletaksin. Et sa näed nagu karakter, kes tulistab ja liigud rakursiga kuskil mõjale? Jah. Okay. Peaks kontrollima siis pärast siis sa pärast uuesti maha teha, kas oli vaja või mitte. Mm-hmm. Aga nii või naa, see ei ole nagu visuaalselt niivõrd nauditav teos, nii või naa, et seda oleks vaja jäädustada miski pärast. Asi, mida ei saa jäädustada, on PlayStation Now, sellepärast, et see kaob suvel ära. Ma kuulsin, jah. Ma siia mani olen tahtnud seda kasutada. Mõtlesin, et ma hakkan seda kasutama. Nüüd ma enam pole vaja kasutama. Yeah. Ühesõnaga, me oleme sellest tegelikult varasemates saadetes rääkinud. See toona oli küll see muidugi kuulujuttude tasandil, aga nüüd on see ametlikult ka välja kuulutatud. PlayStation Plus hakkab tulevikus olema 3 tieriga teenus. PlayStation Plus ja PlayStation Now praegused versioonid liidetakse kokku ja sellest
saab uus PlayStation Plus. Esimese tiiri nimi on PlayStation Plus Essential, pakub umbes täpselt seda sama, mida pakub PS Plus praegu, ehk siis paar tasuta mängu, saad võrgus mängida, saad enda salvestused pilve laadida, plus siis plussi omanikel on aegajalt mingid eksklusiivsed soodukad. Plus ei ole üle mõistuse kallis. Jah, see, selle hinnaks on 8,99 € kuus või siis 59,99 € aasta peale. Järgmine samm on PlayStation Plus Extra, kõik see, mis ma just eelnevalt kokku lugesin, plus siis on nii-öelda 400 mängu suurune kataloog erinevatest PS4 ja või PS5 mängudest, mille saab siis alla laadida ja neid mängida, kuni sul see teenus kehtib, ja siis PS Plus Extra hinnaks on 13,99 € või siis 99,99 € aasta peale. Ja huvitav, kas kõike, neid... ja kõiki neid teenuseid saab mingi 3 kuu kaupa kosta, aga mul need hinnad ei ole siin kirjas. Huvitav, kas siis need 400 mängu on olnud siis kõik need PlayStation Plusi mängud, mida on tasuta ära antud aastate jooksul? Ma ei tea, kas see ei oleks... nii palju olnud. Seda küll, aga see ei oleks nagu... Ma arvan, et see on nagu mingi litsentsi mõttes, on nagu natuke porno. Kõige väga paljud võivad olla küll see. Kindlasti seda küll, jah. Ja siis viimane kolmas ametlik samm on PlayStation Plus Premium. Taaskord kõik see, mis seal juba eelnevalt on üles loetletud. Ja siis sellele on lisatud veel ka esimese asjana 340 kuni 340 mängu PS1, 2, 3 ja PSP pealt. Siin on oluline märkida, et PS3 mängud on ainult pilves, sellepärast, et Sony ei suuda mitte kuidagi hakkama saada sellega, et PS3 mänge korralikult üle tuua, sest see arhitektuur sellel konsoolil oli niivõrd keeruline ja loll. See siis tähendab seda, et sa ei saa neid mänge nagu installida, sa mängid neid ja, PS3 mänge. PlayStation näo, nagu põhimõtteliselt mängid. Ja, okay. Mängid nagu näo peal. Ja siis lisaks sellele on ka sul võimalik mänge enne ostmist proovida. Ehk siis nagu, ma ei tea, kas see kehtib kõikidele mängudele, mis PS3 peal on, või PS3 PlayStation peal on. Teoorias. Aga see on, noh, see on põhimõtteliselt sarnane ülesehitus nagu EA-l praegu on, et seal on kuni 10 tundi. Ma ei tea, mis siin muidugi siin seda aja hakkant ole. Oota, aga proovimine kehtib siis nagu võibolla siis kõikide mängude kohta võibolla? Võibolla. Oota, aga mida, kui sa oled juba selle ekstra, selle viimase sammu nagu ära ostu? Premium. Ja mida sa enam proovid? Ei nagu... Automaselt saad ju 740. Ei, kui sa tahad uusi mänge proovida. Uute mängude proovime. Uute mängude proovime, jah. Ja siis, kui sa omad seda premium ekstrat, seda viimast osa, siis sa saaki põhimõtteliselt, sul on see õigus proovida neid mänge. Jah. Uusi mänge. Aga ütleme, et sul on nagu, maksad selle PlayStation Plus premium eest, kas 16,99 € või 119,99 € aastas. Sul on see teenus, on ju, sa saad mängida kõiki neid vanemaid PS4, PS5 mänge ja kõike 1, 2, 3, 4 ja mis igatas, on ju. Ja siis saad proovida värskelt ilmunud teoseid teatud aja jooksul. See on päris huvitav süsteem, kuidas mingi seltskond välja, et mängude demode nii-öelda proovimisest. Okei, mitte demode, aga lihtsalt mängude proovimisest. Ja siis nii-öelda salajane neljas tier on PlayStation Plus Deluxe. See kehtib nendes piirkondades, kus PlayStationi võrgu seda cloud teenust ei toetata. Ehk siis seal PS3 mänge ei ole. Aga siis mingi hind on selle võrra odavam vist. Okei, okay. Ehk siis mingi Põhja-Koreas. Eestis. Eestis. ma ei tea, kuidas Eestis hakkab olema, kas ja kui palju meil see ligipääs on. See Eesti ametlikult ei ole ikka veel. Vot, aga see kõik, nad ütlesid vist juulikuus, suvel. Kas ma panin, kindlasti panin selge kuskile kirja. Juunikuus. Siis saame teada, kas Eestis saab seda kasutada. Võibolla on siis teada ka see, kas meieni jõuab uus Knäkk. Lõpuks ometi. Knäkk! On seda oodanud aastaid. Mitte, et ma teist osa mängin. Oota, kumb see oli? See. Yeah, Knäkk! Knäkk 3, baby! Sony kõige tähtsam videomäng. Sony on esitanud trademarki taotluse Knäkki jaoks.
Knack 2 ilmus aastal 2017, mis oli sama aasta, kui ilmus Zero Dawn ja Breath of the Wild. See oli hea aasta. Kindlasti täpselt samal tasemel mängud. See oli hea aasta. Kuldne kolmik. The trifecta. Kui me mõtleme PlayStation 4 ja 5 peale, me hakkame mõtlema ainult Knacki peale. Knack 3. PS5 lipulaev. Lõpuks ometi on selle konsooliga ka midagi mängida. See võiks tulla VR-is ka, selles uues VR-is. Mm-hmm. Ja rohkem ei tea midagi, see oligi that's the whole news. me teeme siin nagu lõputud nalja selle mängu üle, aga mis need uvitavad müüginumbrid on olnud on? Et tõenäoliselt ma võin eksida, aga ma arvan, et majanduslikult mõeldes siis need numbrid olid piisavalt head, et põhjendada, miks sa peaksid tegema kolmandat mängu. Mm-hmm. Eks siis me irvitame ja lõõbime, aga see toob neid raha tagasi. Ja rääkides rahast, kas tead, mis veel raha teenib? GTA. GTA Online. Ja mis teeb veel rohkem raha, sa pead plussi. Kui sa küsid asja eest, mille seest oled juba maksnud, veel rohkem raha. Õige, ja. See on väga hea. Täpselt nagu Fortnite'is on, mis selle, mingi pass on, mingi kuutasu põhine teenus, kus sa saad mingid asju juurde. Mm-hmm. Siis GTA praeguse generatsiooni versioon saab juurde GTA Online Plus teenuse, mis maksab mingi 6 dollarit ja saad igakuiselt mingi 500 000 dollarit mängusisest dollarit enda kontole ja mingid muid spetsiifilise asju. Jei! Väga tore. Mm-hmm. Citeerides tundmatuks jäävad mallikad siis Rockstar siis see on tükke games. Tükke games on leiutanud uskumatu viisi, kuidas ühte sama mängu lüpsta viimased üha jumal 9 aastat. Nagu 10 aastat sama mängu lüpsta. Hells yes. Otsige enda rahakotid välja, sest 29. märtsil see juba launches, sest täna on juba rohkem kui 29. Tõsi, täna on juba 31. 31. ja siis kui te saada välja tuleb on 31. Viimane märtsiku päev. Palju õnne. Aga seda võib ju lugeda siis ettevalmistuseks GTA 6 ka. Võtan ette, et GTA 6 online on midagi hoopis teissugust. Ma arvan, et Rockstar Games vaatas, et could we get away with it? Jaa, kui nad ühe päevaga teenivad mingisugune 500 miljonit, siis ma arvan. Yeah. Rockstar Games tuli, et kutid GTA Online, aga te maksate sellest raha veel. Rahva selline nagu. Yeah! Ja ma arvan, et neil on plaan paika mandud praegu, kuidas, kui GTA 6 tuleb välja, kuidas me saame seda 10 aastat müüa. Mm-hmm. Et, nad ise teevad lihtsalt konsooli, ma arvan, ja selle erinevalt põlgonna, et seda mängu peal müüa. Konsool, kus on ainult GTA peal. GTA konsool. GTA ja GTA Online ja GTA Online Plus. Yeah. Võibolla reeteed ka, uus reeteed. Võibolla. Yeah. Aga GTA konsool. Ja asi veel, mis võib olla tulevikus raha sisse hakkab tooma, kindlasti ei ole see, või noh, võib olla ei ole see FIFA, sest väidetavalt on meie armastatud jalgpallimängu uueks nimeks EA Sports Football Club. Kohutav, jah. Mm-hmm. See on siis seoses sellega, et EA mõtles, et äkki ei peaks FIFA-le rohkem nagu raha maksma, sest need litsentsitasud on suhteliselt kõrged ja hästi paljud litsentsi lepingud on tehtud nii klubide ja mingite muude organisatsioonidega, ehk siis FIFA-le makstakse eelkõige selle eest, et saavad FIFA brändingud kasutada. Mis sa aru saad? Yeah. Miks sa ei tahaks kasutada nende brändingud? Aga tõsi see on, jah. Et ma arvan, et see jalgpallimängu seeria on piisavalt tugev, et ellu jääda ka ilma FIFA nimeta. Eks ta esialgu kannatab kindlasti, sest FIFA on midagi nii universaalset ja arusaadavat ja loogilist, et sa ei pea isegi mõtlema, mis see FIFA tähendab. Aga okei, sa ei pea uue nimega ei peaga väga mõtlema tegelikult. Mm. Lihtsalt see on päris mouthful. Mis see nüüd oli? EA Sports Football Club. Ja, EA FC. Niimoodi. Põmpst nagu. Yeah, okay. See on lühend. EAFK! Oh, kas seda uut EAFKi oled mänginud või? Lasan, et see mängi suure nagu Eesti jalgpall. RIP muda liiga. Jeesus Kristus. Kas sa nägid seda uudist, et Eesti siis jalgpalli peakorterite viidi küllad?
ja need viidi sealt kohe minema , sest pürotehnika või mis iganes nagu luba ei olnud . aga pärast mingit , ma ei ole Eesti jalgpalliga kursis , aga mingi matš oli olnud ja siis pärast seda viidi sinna siis . ja , ja mingi rahvust . ei , mitte matš , vaid see treener oli vist rääkinud , et nemad on rahul meeste jalgpalli tulemustega ja siis vaadati , et ei ole väravaid saanud viimased 3 aastat . ei , nad just värskelt kukkusid rahvuste liigas , alumisse liigasse veel . No seda , okei . nagu kategooria allapoole , jah . no vot , aga seda ma nägin küll , seda uudist , et küll nad viidi sinna . jah . ja enne veel , kui me uudistele , oota , vale asi . Enne veel , kui me uudistele joone alla tõmbame , siis Games with Gold mängud aprillikuu jaoks on välja kuulutatud . Nendeks on Another Sight , Hue , Outpost Galoki X ja MX versus ATV Alive ATV . Another Sight , see on mingisugune pimeda tüdruku mäng vist . ei , see oli see Perception , mida sa mõtled , kus sa lõid toika maha ja siis tuli see kuradi sonar . ei , ma , okei . või siis sa mõtled Beyond , Beyond Eyes . jaa , ma olen , jaa , ma olen sellega segamini . jaa , Beyond Eyes'i mõtlesin . jah . Another Sight . Vaata, äkki see on ka mingi , mina ei tea . Game . It's a game . ja PS Plussi mänge pole hetkel kinnitatud , aga lekked väidavad , et nendeks saavad olema , vähemalt salvestamise hetkel ei ole kinnitatud , Hood , Outlaws and Legends PS5 , PS4 ja siis PlayStation 4 pealt Slay the Spire ja SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated . Nice , seda ma küll mängiks . Hoodi mängiks ka . Tegelikult . Slay the Spire , väga hea . Ja. Fantastiline mäng . Need olid uudised sel nädalal . ikka jagus mm-hmm. . iga päev tuleb uusi uudiseid . ei maininud seda , aga siin jah , Netflix andis vahepeal teada , et nad ostsid jälle ühe stuudio ära mm-hmm. . Mängustuudio siis , et arendavad oma seda mänguosa endiselt , sest praegu see mänguosa läbi mobiilis on läbi ainult mobiilimängimine , et minu teada ma ei saa minna läbi Netflixi äpi ja seal mängida mänge mm-hmm. . Need on kõik mingid litsentseeritud mängud , mis on vanad , vaata . Angry Birds 2 . ja mingi Stranger Things The Game mm, . see ammu väljas umbes niimoodi ja nüüd neil hakkab välja tulema mingisugune zombimäng , mis on siis . kas see Minecraft on ikka Netflixis või ? jaa . Story mode mm. . peaks olema küll . et nüüd tuleb mingi mäng välja , mis on nagu unikaalne nendele , pole varem välja antud . ja nüüd nad hiljuti ostsid ära siis selle Stranger Thingsi The Game selle siis stuudio mm . -hmm. see on umbes see , et milline üllatus  aga nad ostsid 65 miljoniga selle . Cool . mis on päris suur raha . seda ta on . tead , mis veel on cool või ? ma mõtlesin Jackass Forever'i ära . mine mujale . ma olin pisarates . jaa , see oli päris tõljakas mm . -hmm. et mis , mille peale see kõige rohkem pisarates see, klassikaline Jackass , täielik siuke kuradi jalaga perse huumor , hästi madalalaubaline tegelikult , et siin ei ole mingit intelligentsust vaja , aga Cup Test oli minu meelest highlight seal filmis , kus Danger Aaron , mitu erinevat versiooni , kuidas testiti tema kubemekaitse tõhusust . alustati kuradi MMA raskkaalase löögiga . Steve-O seal samal ajal luges , et see mees lööb umbes sama kõvasti , kui sa saaksid Ford Focusel Toobi ja see löödi vastu tema siis mune , kus oli siis see kaitse peal . siis... selle mehe nägu nägi välja nagu surm sel hetkel . sa nägid , kuidas kuradi hing lahkus kehast nii-öelda . ja ta aitas selle slow motion'is , mitte seda lööki ainult , seda näidati ka muidugi , aga nägu . see klaasistunud pilk lihtsalt , vend on läinud . jah . Ja ma ei kujuta ette , palju raha selle eest saavad , aga . see on rits . ja siis see lihtsalt läks aina paremaks , et see mingi softball ja hoki ja . ja selle softballi viskamine , see oli mitte nagu nii hull , aga hoki . hoki oli rits . see litter , kuidas sa nimetad seda mm -hmm. , issand , see oli vastik mm . -hmm. ja pärast näitavad sulle ka , topivad muna kaadrisse ja näitavad sulle sealt neid mõlke nagu sinikaid kottide peal ja üks oli seal veel , selle mingisuguse asjaga . see nägi valus . see oli väga valus . ma naersin südamest , aga see oli nii valus . see tüüp , kes hüppas , sa nägid tema näost , oh shit , mis ma tegin . ja sa nägid , ta näitas kottide peal jälle , veri oli lahti . Oh no . ma vaatasin kinos seda filmi ja mehed ,
ei noenud sel hetkel väga palju , aga naised saalis noersid . Oh my god . ja ehmatasid nagu . oi , see oli rets , aga tema kommentaari nagu , it's the worst cup of them all . jah , see oli ainuke kommentaar . aga nagu kogu see kogu film , kogu filmi toon pandi paika kohe nagu esimestel sekundil , kui seal nagu mingi suur dick and ball monster lihtsalt . kui sa vaatad , wait a minute , is that a penis ? see oli nii andekas , et see oli filmi sisse pandud ka , et sa said aru , et see on peenis tegelikult , mis seal ringi jookseb . ja sa hakkad mõtlema ka , et sul on režissöör , mingid kunstnikud , operaatorid , helimehed teevad vaeva , näevad vaeva , teevad tööd ja mida nad tegelikult filmivad , on ühe tüübi , mis selle tüübi nimi on ? Chris Pontius . Chris Pontiuse mune ja peenis lihtsalt , mis on kaetud kostüümiga siis . üllatavalt palju munni nägi selles filmis . jaa , ma ei tea , kas sellega taheti midagi öelda või mitte , aga siin oli jah , see herilase test , mis oli ka peenisega seotud . ühesõnaga siis Steve-O siis kotid kaeti , oli Steve-O , jah , kaeti siis meega , isegi mitte meega , vaid mesitarust tõsteti välja siis herilase ema . magusad munad . pandi kohe , täpselt , pandi tema kottide peale see herilase ema ja kõik ülejäänud herilased läksid siis kottide peale . ja tüüp pidas päris kaua vastu , kuni ta siis ära tuli sealt jälle siis haaras oma kottides kinni , näitas kaamerasse mingi , oo , vaadake nüüd , siin on mingi selline suur see süstal läbi käinud no. . et seda Stind. Oli ikka valus vaadata ja muidugi klassika on see pühvlilt või sellelt härjalt peksa saamine . noh , see , mis see nimi nüüd on ? Johnny Knoxville . täpselt . see on tema see leivanumber , kohe nagu blackout ja viidi siis kiirabiga minema . ma alati sel hetkel mõtlesin , et mida see kiirabi mõtles . teete lihtsalt . täna tuleb tihe tööpäev . ja seal olid need uued tüübid ka , kes tegid päris huvitavaid asju , nad olid siuksed pehmemad asjad . aga nad ei tundnud nagu siuke out of place , et nad tundusid nagu väga siuke naturaalne , kuidagi naturaalselt lihtsalt tutvustati . ja Pam Margerat oli siis näha vist väidetavalt , mina ei märganud , aga trivias oli kirjas , et kuskil arhiivkaadrites teda siis filmis ei ole , sest ta on sõltlane ja ma usun , et selle seeria arstid ütlesid lihtsalt , et kui sa oled nii sõltlane kui sina oled , siis ja me teeme sulle neid trikke , su tõenäosus on , sa sured siin võtmes . tal oli suhteliselt pekkis jah , mäletan sellest perioodist , kui nad filmisid mingid , siis kui ta värskelt ära saadeti , siis ta mingi rändis seal Instagramis , see oli suhteliselt nagu siuke länn . see oli kurb . aga ei , see film ei ole nagu kaotanud oma võlu tema puudumise pärast , veits nagu uigatsesin võib-olla küll , et lihtsalt näha neid samu nägusid . ma väga ei mõelnud isegi selle peale , tubli ennast . aga see naljakas ongi see , mitte naljakas , vaid tore on tõdeda , et 20+ aastaga ei ole mitte midagi muutunud . tüüd on täpselt samal naljakad . mõned asjad , mina kurtsin , et Borderlands on kogu aeg täpselt samasugune , aga nagu mõne asja puhul asi ikkagi nagu on ajatu ja nagu jalaga perse naljad on need , mis nagu jäävad alati kestma . rusikaga munadesse . rusikaga munadesse , nagu kui sa näed , et üks mees virutab teisele täiesti just nagu munades , siis nagu as long as it's not you , it's funny . jah , et see oli ikka , oota , mis see , ainult peenis on , oli tekki meelde , oota . see herilas oli ka peenis . pühvel oli . ja siis nad tegid seda kuradi oma cock torture'it . aa , see boksi kindlastega või , seda mõtled või ? aa ei , see oli ka veel , jah . aa , sa mõtled see mäng ? ei , ma mõtlen seda , kus nad Pontiuse peenise mingi , vaata selle plate vahele keerasid ja siis mängisid seda kuradi pinksi nii-öelda . issand jumal , see oli nii kohutav . lihtsalt jaa . aga see boksi asi oli ka lihtsalt . ja ta tegi kaks korda seda veel . et alguses ei saanud aru , mida sa näed . sa nägid mingit kera , mida lõid väiksed boksi kindad  ja sa näed suuremat pilti , sul on tüüp , kelle munad on läbi augu pandud ja siis on väiksed boksi kindad ja hästi kiiresti peksavad seda ja sa näed seda munade liikumist nagu aegluubis ka veel . sa naerad nagu südames seda vaadates . täiesti kohutav . Nad teevad ikka päris siukseid huvitavaid asju miniatuuridega . ma usun , et see muidugi viimaseks jääb . see oli vist teises ja kolmandas osas olid need nii-öelda sitanaljad , teises oli see , kus oli see pisike , hästi pisike vetsupott ja siis äkki sealt kukub mingi jõhker junn sinna peale . ja siis kolmandas oli see , kus vaat see rong sõitis lihtsalt vulkaan hakkab purskama ja sealt tuleb sitta välja . aga siin oli ka see lõpu nagu see finaal oli tehtud päris huvitavalt , et sinna merry-go-round'i peale läksid , võtsid kinni , enne oli piima jäänud hästi palju vist .
hakkasid oksendama, siis tulid sõjaväelased kohale, hakkasid pommitama ja kõik see, et igasugused huvitavad asja. Naljakas. It's funny. On tõesti. Vägivald on naljakas. Viga saame. Välja arvatud siis, kui see on soovimatu. Nagu Chris Rock ja Will Smith. Jah, või nagu... Full circle! Ja selle noodiga me tänase saate lõpetame. Kohtume juba järgmisel nädal. Tšau. Tšau.